Kad žena voli čovjeka i kad čovjek voli ženu. Stihove napisala i govori Slađa Kjurik. Kaplješ kao noć, slijevaš se niz moja ramena. Kasno je, morali bi poći, ali još jedan pozdrav, poljubac, 1, 2, 3 i ponovo se sve u krug zavrti. I tvoj pogled i moje ruke i usne što nezasito ljube, topi se noć i zora već sviće, brodovi u magli trube, grad se budi, novom danu kliče. Tvoje me riječi milion puta ljube, umirem i rađam se u jednom trenu, vrijeme staje, granice se gube, kad žena voli čovjeka i kad čovjek voli ženu. Male ptice. Stihove napisala i govori Slađa Kjurik. Sinoć su 2 male ptice usnule sretne u krošnji staroga hrasta, zakrile su svoje glavice sjetne u gnjezdo od uvelog lišća. Jedna si ptica bio ti, druga sam bila ja, umorni od leta nebom života, tražeći komadić našeg sna, zajedno smo našli mir dok su se tijela grlila. Kad jutro otvori svoje oči, naš cvrkuć će pozdraviti dan i znam da ću letjeti moći sve dok imam tebe i vjerujem u ljubav i naš san.